אונז האלט מיר דא דף קט עמוד ב', גופא. איז נעכטן האבן מיר געזען די אגרימענטס צווישן א בעל השדה און א שתלא, און א בעל השדה און א אריס. סאו אונז האבן געזען אז א שתלא האט א אנדערע אגרימענט ווי א אריס, א שתלא איז אויך א אריס, נאר חוץ פון די ארבעט וואס א אריס טוט, וואס דאס איז אלע ארבעט נאך די זאכן, נאך די פירות און תבואה זענען גרייט, די שתלא פלאנצט אויך איין, און ער פלאנצט איין די ביימער, נארמאלע אריס פלאנצט איין תבואה, ער פלאנצט איין ביימער, ס'איז מער א העדעיק די גארדענינג, ס'איז מער א, וועגן דעם איז ער א שותף למחצה בדרך כלל. איז די גמרא גייט איבערזאגן די מימרא וואס די גמרא האט נעכטן געזאגט, און פון דארט וועט מען גיין ווייטער. גופא, אמר רב מניומי בריה דרב נחומי, באתרא דשקיל שתלא פלגא. אויב א שתלא נעמט האלב ואריסא תילתא און א אריס נעמט א דריטל, איז האי שתלא דבעי אסתלוקי יהבינן ליה שבחיה ומסתלקינן ליה. אז וואס איז אויב א שתלא, יא וואס איז דא געשען? דא איז דא א שתלא מיט א בעל הבית, זיי האבן א פיפטי פיפטי אגרימענט. איז דער שתלא וויל אפטרעטן אינמיטן פון די סיזען, ער האט נאכנישט געענדיגט אלע ארבעט. יעצט קומט אים ער האט דא געטון, ער האט אינוועסטעד א מורא'דיגע סאך, און ער אוינט אין די ביימער אוינט ער א גרויסע שעיר, נאר די פראבלעם איז אז מיט דעם וואס ער טרעט אפ גייט מען דארפן הייערן א צווייטע, און די בעל הבית וועט דארפן ספענדן נאך א דריטל, דאס איז נישט פעיר, אז סאו מען דארף אים געבן שבחיה, אבער ס'דארף זיין אויף אופן כי היכי דלא ליפסיד בעל הבית, ס'קען נישט זיין אויף די חשבון די בעל הבית. פיין. אמר רב מניומי בריה דרב נחומי נאך א הלכה אין דעם ענין, אז כיפי סבא פלגא שתבינהו ריבעא, אז אונז האבן יעצט געשמועסט אז א שתלא איז א שותף מיט פיפטי פערסענט פון די כרם וואס ער האט דא איינגעפלאנצט. איצטער וואס איז געשען איז אז די כרם איז אלט געווארן, ער האט זיך געעלטערט, ער געבט שוין נישט ארויס קיין פירות, סאו ס'איז נישט אינטערסאנט מצד דעם מצד דעם, אבער מען קען אים פארקויפן, מען קען פארקויפן די די זמורות, די קנים, ס'דא כל מיני זאכן דא צו פארקויפן, און די הלכה איז אז אפילו דאס איז נישט קיין פירות, אבער עט דיס סטעידזש איז דאס די פירות וואס די כרם האט ארויסגעגעבן, און. ווען איינער איז א שתלא, איז א חלק פון די אגרימענט איז אז אויב ער גייט זיין א לייף לאנג שתלא, גייט ער באקומען ווען דאס ענדיגט זיין תפקיד אלס פירות פראדוסער, גייט ער נעמען וואטעווער פירות זענען עוועילעבל עט דעט טיים און וועגן דעם איז נעמט ער האלב אפילו פון דעם. מינינג, קענסט אנקוקן ווי קומט אריין צו נעמען האלב, דאס איז נישט קיין פירות, פון פירות וועסטו נעמען האלב, פון וויין וועסטו נעמען האלב, פון ענבים וועסטו נעמען האלב, אבער פון די צווייגן פון די ביימער פארוואס זאלסטו נעמען האלב פון דעם, דאס איז די גוף דאס איז נישט די פירות, זאג איך ניין, אויב אויב דאס גייט סורווייוון ביז דעמאלטס ווערט דאס די פירות, און אדעתא דהכי איז ער נחית, אבער וואס איז געשען אויב ער געט נישט קיין פירות נישט ווייל ס'איז אלט נאר ווייל ס'איז געשטארבן יונג, מאיזה סיבה שהיא, די די שטפי נהר מיין איך די וואס די גמרא גערעדט, שטפי נהרא, שטפי נהרא איז דעמאלטס איז געשען דא א טראגעדיע, איז נישט אדעתא דהכי נחית, איז נישט איז נישט נחית אדעתא אויב ס'גייט חרוב ווערן די פרדס אז דעמאלטס זאל מען נעמען האלב. אויב די פיר אויב די פרדס וועט טוהן וואס ס'דארף טוהן איז דעמאלטס נעמט ער האלב, ווייל אויב ס'געשעט עפעס אאוט אוו די ארדינערי דעמאלטס זאג איך אז דא איז נישטא קיין פירות דא דא איז א גוף די גוף באלאנגט צו די בעל הבית און ממילא די שתלא נעמט נאר פון דעם א ריבע יא א ריבע איז וואס געשעט ווען ער איז זיך מסתלק וויפיל באקומט ער ווען ער איז מסתלק ווען ער איז מסתלק באקומט ער א ריבע איז אויב די גפן איז מסתלק באקומט ער אויך נאר א ריבע. ההוא גברא דמשכן פרדיסא לחבריה לעשר שנין וקש לחמש שנין. לחמש שנין. סאו דער מענטש איז האט באקומען א משכון בנחייתא, סאו וואס מיינט א משכון בנחייתא, אונז האבן שוין גערעדט דערפון אין איזה נשך גאנץ באריכות, אז לאמיר זאגן איך האב א אוטסטענדינג מארגן, מארגן, שכמו שחיים אין א גמרא. איז, ער קומט נאר היינט אבער. איז איז געווען א מענטש וואס האט ער האט באקומען א משכנתא בנחייתא, דאס מיינט ער האט דא באקומען א א ס'איז דא דא א לאון, די לאון איז הונדערט טויזנט דאלער, ס'איז בערך צו אונז האבן אפגעמאכט מ'גייט דא וואוינען אין די פעלד פאר צען טויזנט דאלער צען יאר און די לאון איז איז איווען, יא אונז זעמיר איווען איך באקום צוריק מיין פעלד, יעצט אין די צען יאר פינף יאר אריין איז די פעלד בעצם האט פארלוירן א ריזיגע פראצענט פון זיין וועליו ווייל די ווייל די בוים איז אלט געווארן. וואס יעצט? איז די סיבה פארוואס די פעלד איז אזוי וועליובעל א גרויס חלק איז וועגן די בוים. די בוים איז יעצט אלט געווארן. איז די מעשה אזוי, ההוא גברא דמשכן פרדיסא לחבריה לעשר שנין, זאל מען קט עמוד ב' אונטן, וקש לחמש שנין עס איז געווארן אלט נאך פינף יאר. אביי אמר, פירא הוי, רבא אמר קרנא הוי, יבלחו ביה קרקע ויאכל פירות. סאו די שאלה איז וויאזוי מען קען דאס טון, איז אביי זאגט, פיין, איז וואס זענען די פירות אין די זעקסטע יאר פון די פעלד? די פירות אין די זעקסטע יאר וואס די פעלד האט ארויסגעגעבן איז האלץ, די האלץ פון די וויניארד, איז מען קען גיין פארקויפן, דו קענסט גיין טון וואס דו ווילסט, פארקויף עס און עס עס, אזוי ווי דו האסט געגעסן ביז יעצט, האסטו געגעסן די פירות וואס די וואס די וויין האט פראדוסט, איז יעצט די פירות פון די זעקסטע יאר איז די וויין אליין, פארקויף עס און טו מיט דעם וואס דו ווילסט. רבא זאגט אז עס איז נישט קיין פירות, ס'איז א גוף. דאס איז די גוף הכרם, און און דו האסט נישט קיין רעכט צו אויפעסן די גוף. יא, אזוי ווי דו פארשטייסט אז דו קענסט נישט ארויסטראגן פון דא יעדן טאג א ווילבאראו מיט זאמד, און ארויסטראגן די גאנצע סויל פון די פעלד, וואס דאס איז די גוף, ס'איז נישט די פירות. דאס איז די באקאנטע מעשה מיט דער וואס איז אדורכגעגאנגען יעדן טאג די בארדער מיט א ווילבאראו מיט זאמד. דו קענסט די מעשה? שלומי קענסט די מעשה? ניין. און יעדן טאג, קענסט די מעשה בעני? נו, קענסט די מעשה? איז איינער אדורך די פוילישע בארדער יעדן טאג מיט א ווילבאראו פון זאמד, און מען קוקט עס אדורך, ווער שמוגלט גאלד, זייגערס, כ'ווייס נישט ווער שמוגלט, בקיצור מען קוקט עס אדורך, גארנישט דארט, פיין, עוד חו, די נעקסטע טאג מען קוקט עס אדורך, מען האט געכאפט אז מסתם טוט ער עס וועגן, יא, בקיצור, נאך צוויי יאר שטעלט ער אים אפ זאגט ער אים וואס וואס טוסטו, וואס שמוגלסטו דא? זאגט ער איך שמוגל ווילבאראוס, פיין, עד כאן המעשה. די. ווי איז אריינגעקומען? אה! אז דאס איז גוף, דאס איז נישט קיין פירות. און אויב אזוי, און אויב אזוי האלט רבא אז דו האסט קיין רעכט ארויסצונעמען די כרם, איז וואס זאלסטו יא טון? פארקויף די אלטע כרם, מיט די אלטע כרם דארף מען קויפן עפעס וואס איז מתקיים, עפעס וואס לעסט, עפעס וואס דו גייסט קענען צוריק געבן, עפעס וואס דו קענסט האבן ריווח דערפון, אבער דו קענסט, דו גייסט אלטימעטלי צוריק געבן צו די בעל הבית, און דאס זאל מען טון מיט דעם ווייל עס האט א דין פון קרן. יא, דאס איז אביי אמר פירי הוו, רבא אמר קרנא הוו וילקח בקרקע ויאכל פירות. איז דערווייל אין דיין נעקסטע פינף יאר קענסטו עסן מיט דעם פירות. אבער דערנאך איז וועסטו עס קענען צוריק געבן ווייל דאס איז די איידיע דא דו זאלסט עס קענען צוריק געבן צו די בעל הבית. מיתיבי יבש האילן נקצץ, יבש האילן ונקצץ, איז דא רעדט מען פון אזא קעיס פון א משכנתא, און יבש האילן אדער נקצץ, שניהם אסורים בו, איז די מלווה און די לווה טארן עס קיינער נישט נוצן. פארוואס? ווייל די מלווה, ס'איז משועבד פאר די מלווה, יא פאר די נעקסטע צען יאר, און ס'באלאנגט פאר די לווה. כיצד יעשו, ימכרו לעצים, מען זאל פארקויפן די עצים פאר פייערוואוד, מאך געלט, נעם די געלט, ילקח בקרקע און אינוועסט עס אין קרקע ויאכל פירות, זעט מען פון דעם, וואס איז דא געשען? דא איז געקומען א בוים וואס איז געשטארבן בצייטנס, יא דאס איז די איידיע דא, מען וויל דא צוקומען צו די פוינט, אז די בוים איז געשטארבן בצייטנס, און אויב עס איז געשטארבן בצייטנס, איז ווי אזוי קוקט מען אן די פירות? אגעין, אונזער גאנצע שאלה דא האט זיך אנגעהויבן, ווי אזוי קוקט מען אן א בוים וואס איז געשטארבן בצייטנס? איז אביי זאגט אז מען קוקט עס אן ווי פירות, רבא זאגט מען קוקט עס אן ווי גוף. זאגט די גמרא איך האב דאך דא א מעשה אז וואס? אז יבש או נקצץ, גיי מיר דא צושטעלן מאי לאו יבש מדנקצץ, מה נקצץ בזמנו, לכאורה פארוואס זאל איינער אפשניידן א בוים שלא בזמנו? נקצץ מיינט נישט אפגעשניטן געווארן אליין, נקצץ מיינט אז מען האט צוגעשניטן, זיכער האט מען עס אפגעשניטן בזמנו, איז אף יבש בזמנו וקתני, ילקח בהן קרקע ויאכל פירות, אלמא קרנא הוי. זעסט אז ס'איז קרנא, ווייל אויב ס'וואלט געווען פירי וואלט איך געזאגט נאכאמאל, איז אויב לעצט יאר האב איך געטרינקן די וויין, כ'האב געגעסן די ענבים, איז היי יאר איז די פירות איז א כרם, די עצים, עס איך די עצים, אזוי האט אביי, דאס איז שיטת אביי, אבער און ממילא לויט אביי וואלט די הלכה נישט געדארפט זיין אז ילקח בהן קרקע, די הלכה וואלט געדארפט זיין אז עס עס אויף, איז מיט דעם אז ילקח בהן קרקע איז א ראיה צו רבא אז ס'איז קרנא. זאגט די גמרא ניין. לא האסט קיין ראיה, ווייל כ'קען דיך לערנען פונקט פארקערט, נקצץ דמיד יבש, מה יבש בלא זמנו, אף נקצץ בלא זמנו, יבש איז משמע בלא זמנו, עיין רש"י די סיבות פארוואס, איז אין דקדוק פארוואס דאס הייסט פארוואס דאס הייסט זמנו דאס איז נישט זמנו, אבער שלא בזמנו איז דאך כולי עלמא מודה אז שלא בזמנו איז מען נאך איז מען נישט נחית אדעתא אז פון די פון די האלץ, אונז האבן דאך געזען גלייך אנהייב די גמרא, וואס איז די חילוק צו א בוים שטארבט בזמנו אדער שטארבט שלא בזמנו, אויב שטארבט ער בזמנו זאג איך אז דער וואס ארבעט דא, דער וואס אפערעיט דא, דער אינוועסטער דא איז אריין אדעתא אז ער אז דאס גייט זיין די רווחים פון די לעצטע יאר, אבער אויב ס'איז געשטארבן שלא בזמנו איז געשען דא א טראגעדיע קיינער נישט נחית לדעם, און ממילא באלאנגט עס זיכער פאר די בעל הבית, איז זאגט די גמרא די מעשה דא רעדט מען שלא בזמנו. תא שמע נפלו לה גפנים וזיתים, ס'איז געפאלן דא א פרוי, א חתונה געהאטע פרוי, איז יעדער איינער ווייסט א חתונה געהאטע פרוי האבן חזל געמאכט אן ארעינדזשמענט אז אלעס וואס זי אוינט איז איז די פירות באלאנגט פאר די מאן, סאו זי אוינט די גוף און די פירות באלאנגט פאר די מאן, איז זי דא געפאלן א ירושה גפנים וזיתים. איצטער געפאלן דא גפנים וזיתים, וואס איז געשען? זקנים, זיי זענען געווען אלטע גפנים וזיתים, ימכרו לעצים וילקח בהן קרקע ויאכל פירות. איז וואס איז די מעשה דא? איז דא געווען אלטע זקנים וואס מ'האט דא גע'ירש'נט, און די הלכה איז אז איך זאג אז די גוף באלאנגט פאר די פרוי און די פירות באלאנגט פאר די מאן, און איך זאג נישט אז איך זאג נישט אז אז די מאן איז איך זאג נישט אז די עצים איז פירות, איך זאג די עצים איז גוף. זאגט די גמרא ניין. אימא והזקינו, אז זיי זענען אלט געווארן, נישט, אז זיי זענען אלט געווארן שלא בזמנו, נישט פשט אז זיי זענען געווען זקנים, זיי האבן זיך געעלטערט זיך אין פריידן, די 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 זית, א זית גראדע איז זייער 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 שווער זאל שטארבן, איך בין אין סייפרעס, דארט איז דא א זית וואס איז טויזענטער טויזענט יאר אלט, אפאר טויזענט יאר אלט, וואס איז דאקומענטעד אז די זית שטייט שוין, 2000 יאר זיכער, אפשר אפילו אסאך עלטער, איז א זית קען שטיין מורא'דיג מורא'דיג לאנג, אבער על כל פנים קפץ עליו זקנה שלא בזמנו, אז ער איז ער איז אלט געווארן, ער איז אלט געווארן יונגערהייט, איז וועגן דעם, דאס מיינט אז ער איז אלט געווארן יונגערהייט, איז דעמאלטס כולי עלמא מודה אז אז דאס איז נישט אויף דעם איז מען נחית, און דעמאלטס איז עס זיכער נישט קיין פירות. איבעית אימא, לאו מיהא אקימליה כגון שנפלה לה בשדה אחרת דהא כליא קרנא, איז די גמרא אין כתובות מאיזה פאר די סוגיא דארט זעצט איין די מעשה אז די די ירושה דא איז געווען ווען די פרוי האט געירשנט זי האט נישט געאונט די קרקע זי האט נישט געירשנט די קרקע זי האט נאר געירשנט די בוים איז היות זי האט נאר געירשנט די בוים איז נישט דא דא קיין גוף again וואס איז די arrangement צווישן א מאן און א פרוי די arrangement צווישן א מאן און א פרוי איז אז מען צוטיילט זיך די פרוי own ט די עצם זאך, און די מאן באקומט אלע פירות. א בוים וואס האט נישט קיין קרקע איז נישט דא קיין פירות דא. דאס איז די גוף דאס איז די פירות. און ממילא אויב די מאן באקומט די בוים און ער קען עסן, אוודאי אין א נארמאלע case ווי ס'איז דא א קרקע איז דעמאלטס גייט די מאן באקומען די קרקע, און די פרוי באקומט די קרקע, און די מאן עסט אלץ די פירות פון די קרקע. א חלק פון די פירות וואס די קרקע געבט ארויס ווען די בוים ווערט אלט איז די בוים אליין. און ממילא דאס גייט ער קענען עסן, אבער אויב מ'האט נישט געירשט קיין קרקע, די איינציגסטע זאך מ'האט געירשט איז עצים, אויב די מאן גייט עסן עצים איז וואס האסטו איבערגעלאזט גוף פאר די פרוי? גארנישט, דאס קען מען נישט טון, ס'איז נישט קיין fair arrangement, און ממילא אין אזא case גייט מען דארפן פארקויפן די עצים און קויפן מיט דעם א קרקע וואס זאל נישט זיין כליא קרנא. ההוא שטרא, מ'גייט off topic. ההוא שטרא, און וואס איז די מעשה דא? ההוא שטרא דהוה כתיב ביה שנין סתמא. so דאס איז זייער silly מענטשן. וואס זיי האבן געטון דא איז, אז זיי האבן געמאכט אן arrangement, צען יאר גייט מען וואוינען, און נישט, יא, זיי האבן געמאכט אן arrangement צען יאר גייט מען וואוינען אין די פעלד, יעדע יאר גייט מען אראפנעמען פון די loan א געוויסע פערסענט, און after certain time period איז די loan אויסגעצאלט. די פראבלעם איז ווען מען האט עס אראפגעשריבן אין א שטר האט מען פארגעסן צו שרייבן וויפיל יאר. so, so. וואס געשעהט? פארשטייט זיך, ההוא שטרא דהוה כתיב ביה שנין סתמא, מלוה אמר שלש, לוה אמר שתיים. יעצט פשוט וואס גייט געשעהן איז, ער גייט זאגן שלש און ער גייט זאגן שתיים. יעצט די מלוה, אויך פשוט וואס ער גייט טוהן איז, אז ער גייט postpone ען די court date ביז נאך די דריטע יאר, right? so מ'האט אים, so די לוה רופט אים אין court, א eviction, און וואס געשעהט ווען איינער באקומט אן eviction? ער פרובירט עס אפצושטופן, איז ער שטופט עס אפ, נאך א חודש און נאך א חודש, באקומט א לויער, איז קראנק, וואס זענען די אנדערע excuses? COVID, whatever it is, מען שטופט אפ די eviction, ער האט עס אפגעשטופט ביז נאך די דריטע יאר, און דעמאלטס לחיים טובים ולשלום, ער האט באקומען זיין דריטע יאר. יעצט, וואס איז די ווארט, וואס ליגט אונטער די דין תורה? די דין תורה איז דא דא א שאלה אזוי, אונז קען מען נישט settle ען די דין תורה, ווייל אונז ווייסט מען נישט. מען גייט דארפן ברענגען עדים, ביז מען גייט טרעפן עדים איז נישט דא וואס צו טון. די שאלה איז אבער, ווער איז מוציא פון וועם? פשט איז אזוי, פאר די דריטע יאר איז דאך זיכער די מלווה מוציא. נאך די דריטע יאר ווער איז די מוציא? so וואס איז די שאלה דא? די מלווה האט שוין געגעסן די פירות, so יעצט וויל מען אים נעמען אין די תורה זאל צוריק צאלן, so מצד דעם איז די לווה א מוציא. מצד שני ווייסן אונז אז קרקע בחזקת בעליה עומדת, אונז האבן דאס געהאט בנוגע דין תורה וואס מאטי פעלדמאן האט פארגעלערנט דא אז די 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 אז וואס איז אויב ס'דא א פעלד וואס מ'האט זיך אונטערגענומען 12 חדשים א יאר, ס'איז געווארן א איבער יאר, ווי גייט די דרייצנטע חודש? די הלכה דארט איז אז די דרייצנטע חודש דארף מען צאלן פאר. פארוואס? ווייל היות די טאג וואס די דרייצנטע חודש הייבט זיך אן איז קרקע בחזקת בעליה עומדת, איז פשט איז אז דו שטייסט יעדן טאג אין יענעמ'ס הויז, דו האסט קיין רעכט, איז אויב אזוי וואס איז דא די מעשה? דאס איז אונזער שאלה, לאמיר זען אינווענדיג. ההוא שטרא דהוה כתיב ביה שנין סתמא, מלוה אמר שלש לוה אמר שתיים, קדם מלוה ואכלינהו לפירי, די מלוה איז געגאנגען און האט געגעסן פירות אין די יאר, מי נאמן, רב יהודה אמר קרקע בחזקת בעליה קיימא, און ממילא די לוה איז נאמן, רב כהנא אמר פירות בחזקת אוכליהן קיימא. ער זאגט קוק אן די קרקע, קרקע בחזקת בעליה, דו האסט דא געוואוינט א דריטע יאר אן קיין שום ראיה אז דו מעגסט, איז אויב אזוי די גאנצע דריטע יאר דארפסטו מיך צאלן rent, און ס'איז נישט שייך צו זאגן אז דא איז שוין געווען א דיינס א חזקה, ווייל דו האסט דו האסט squatted אין מיין territory, און קרקע איז בחזקת בעליה איז יעדן טאג ביסטו נאך א גנב, איז איז נישט דא נישט דא דא קיין חזקה אויף דעם, רב כהנא זאגט הער מיך אויס, די פירות האט מען שוין געגעסן, דו טענה'סט איך האב געגעסן שלא כדין, איך טענה איך האב געגעסן כדין, דו ווילסט מיך charge ן פאר דעם? ברענג א ראיה אז ס'איז נאר געווען צוויי יאר. הלכתא כוותיה דרב כהנא דאמר פירות בחזקת אוכליהן קיימי. די הלכה איז ווי רב כהנא, זאגט די גמרא געוואלד געשריגן ווי קען זיין די הלכה ווי רב כהנא, והא קיימא לן דכתב כוותיה דרב נחמן דאמר קרקע בעליה בעליה עומדת, אין די סוגיא וואס אונז האבן געזען בנוגע די צוועלף מיט די דרייצן חדשים, דארט איז דא א צוועלף מיט דרייצן חדשים נישט קלאר, ער האט געזאגט איך צאל דיך א דינר פאר א חודש צוועלף פאר א יאר, און די גמרא דארט האט א שאלה און נאכדעם איז געווארן א עיבור יאר און די שאלה איז צו תפוס לשון ראשון תפוס לשון אחרון, און די הלכה איז דארט אז קרקע בחזקת בעליה עומדת און אפילו ער האט שוין געוואוינט די דרייצענטע חודש איז דעמאלטס קרקע בחזקת קרקע בחזקת בעליה איז אויב אזוי טענק יו סאו מאטש איז אויב אזוי איז דאך א סתירה דא זאגסטו מיך אז די הלכה איז ווי רב כהנא און אויב ער האט געגעסן פירות קענסטו אים נישט אוועק נעמען פון אים און דארט זאגסטו אז דו קענסט אז ער דארף יא צאלן רענט ס'איז א קלארע סתירה יא? זאגט די גמרא, איז דא א חילוק. וואס איז די חילוק? די חילוק איז בעצם א סימפל חילוק. יענע דין תורה קען מען נישט סאלוון. די דין תורה קען מען יא סאלוון. ווייל יענע דין תורה איז א בעצם'דיגע שאלה. ווען איינער זאגט צוועלף חדשים וואס דאס איז א יאר, מיינט ער די צוועלף חדשים, מיינט ער די יאר? קיינער ווייסט נישט. סאו ס'איז א מחלוקת. כ'האב נישט קיין שום פשרה פאר דעם. איז די הכרעה וואס אונז האמיר געמאכט איז אז קרקע בחזקת בעליה און די הלכה טוישט זיך נישט. דא ס'גייען אנקומען עדים לכאורה, מ'גייט טרעפן דא די עדים, און די עדים וועלן זאגן זיי זענען דערביי געווען וויפיל יאר מ'האט דא געהאנדלט, און איינער פון זיי גייען זיין גערעכט. און ממילא, זאגט די גמרא, דאס דער רב כהנא'ס הלכה איז נישט קיין פסק. בעצם די גמרא איז דא מודה, מסכים, אז די הלכה איז אז ער דארף צאלן פאר די פירות. נאר היות ס'קען זיין אז ס'גייען קומען עדים און זיי גייען זאגן ער דארף נישט צאלן פאר די פירות, איז לאז. און וואס דארפסטו יעצט, וואס דארפסטו יעצט טון אהין און צוריק? ווארט ביז די עדים קומען אן, און דעמאלטס וועט מען צוריק נעמען די פירות. און אויב עדים וועלן נישט אנקומען, איז מען דארף אטרוחי ביי די איז די זאגט די גמרא אזוי, התם מילתא דלא עביד לאיגלויי מילתא דלא עביד לאיגלויי, הכא מילתא דעביד לאיגלויי ואטרוחי בי דינא תרי זימני נמי טרחינן. היות דא איז עפעס וואס מען קען מברר זיין, זאגט מען פאר דעם לוה גיי זיי ברענג ברענג עדים, אפילו בעצם איז פארקערט, אפילו המוציא מחבירו עליו הראיה וואלט געדארפט זיין פארקערט, אפילו בעצם די מלווה וואלט דא געדארפט ברענגען עדים, אבער היות בעצם די הלכה איז איז וואס איינער ביסט גערעכט לאמיר צוריק גיין א סטעפ אונז פסק'נען ווי ר' נחמן המוציא אז אז המוציא מחבירו עליו הראיה און די קרקע בחזקת בעליה עומדת דאס מיינט אז יענער דארף צאלן א דרייצענטע חודש רענט און ער דארף דא צאלן פאר די דריטע יאר פירות אזוי די הלכה און ממילא וואס איז די פסק וואס זאגט מען המוציא מחבירו עליו הראיה זאגט מען פאר די מלווה ברענג א ראיה דו האסט געמעגט דא עסן פירות א יאר צייט אויב נישט צאל. און אבער מען גייט אים נישט בעטן היינט צו צאלן ווייל מען האט אים געזאגט ער דארף ברענגען א ראיה, סאו ס'איז אלע ליצנות אז מען זאגט אים גיי צאל און נאכדעם ברענג א ראיה. פארוואס? איך סאו בעיסיקלי פירות בחזקת בעליה מיינט אז ביז מען זאגט אים גיי ברענג א ראיה דארפסט נישט צאלן יעצט גיי ברענג א ראיה און איי געס מען געבט אים א סערטען פיריעד אוו טיים וואס ער וועט נישט קענען ברענגען א ראיה ביז דעמאלטס וועט ער דארפן צאלן. לכאורה. אבער ס'איז נישטא קיין פשט פון זאגן צאל און ברענג א ראיה דו האסט געמעגט און עס צוריק באקומען די געלט. דאס האט נישט קיין פשט. זאגט די גמרא ווייטער, מלווה אמר חמש, סאו ביז יעצט איז געווען די שאלה אויב ער האט געזאגט צוויי ער האט געזאגט דריי, וואס איז אויב ער זאגט פינף און ער זאגט דריי? מאי נפקא מינה? נפקא מינה איז דריי איז דא חזקה, די רגע ס'איז דא דא דריי איז דא חזקה, און אויב ס'איז דא חזקה ביסטו אויף צרות, סאו וואס איז די מעשה? איינער וואוינט דא אין א פעלד, כולי עלמא מודה ער מעג זיין דא, ער איז נישט קיין גנב, ער מעג זיין דא, ער האט דאס אלץ א אלץ א פעימענט פלען, א קאלעטעראל, סאו יא ער קען דאך דא זיין דא, די שאלה איז צו ער קען זיין דא פון היינט און ווייטער, ער איז שוין געווען דא דריי יאר, די שאלה צו ער האט נאך האט נאך צוויי יאר אדער נישט, ער זאגט אז יא, און דער בעל הקרקע זאגט אז נישט, זאגט מען ווי די שטר, זאגט איך האב עס פארלוירן, איך האב עס נישט. איז זאגט די גמרא אז ער איז גלייבט צו זאגן פינף, פארוואס? ווייל היות ס'איז נישט דא די שטר, קומט דאך אויס אז ער קען טענה'ן איך האב געקויפט די פעלד און איך בין דא חזקה, איז אויב קען ער טענה'ן אז איך בין דא חזקה, איז האט ער דאך א מיגו, א מיגו ער וואלט געקענט זאגן לקוחו בידי, אויב אזוי גלייבט מען אים אז ס'איז פינף יאר. קען איך אויך זאגן זעקס יאר, צען יאר, נישט נאר יא. אויב ס'איז נישט דא קיין שטר, און ער האט חזקה, איז מיגו וואס ער וואלט קענען זאגן לקוחו בידי און איך והא ראיה איך וואוין שוין דא דריי יאר, און דו האסט נישט מוחה געווען, יעצט עגעין פארוואס האט ער נישט מוחה געווען? ער האט נישט מוחה געווען ווייל ס'איז געווען אבוויעס אז ס'איז געווען דא א משכנתא, איז דא א שטר, א שטר משכנתא, ער זאגט אבער ער איז פארלוירן. איז דאס גייט איז די פראבלעם איז אז יעדע משכנתא גייט מען קענען אזוי טון איז אויס וועלט, דאס גייט די גמרא פרעגן. לאמיר זען, זאגט די גמרא, מלווה אמר חמש לוה אמר שלש אמר ליה אייזל לי שטרך, ברענג די שטר, אמר ליה שטרי איחית לי, ס'איז מיך פארלוירן געווארן, אמר רב יהודה, מלווה נאמן, פארוואס מיגו דאי בעי אמר לקוחו בידי, איז ער נאמן, אמר ליה רב פפא לרב אשי ורב זביד ורב אבהו, אז וואס, אז רב זביד ורב עוירא לא סבירא להו דרב יהודה, זיי האלטן נישט ווי רב יהודה'ס הלכה, מאי טעמא, האי שטרא כיון דלגוייניה קאים מיסב זהירי ביה מכבשא דכבשי דשטרא. סבר, אוכלא נתן שני סיירסע. ס'איז דא שטרות וואס מען פארלירט נישט. פשט איז אזוי, איינער וואס האט געקויפט א שטר. איז זאגן חזל, יו דאנט האוו, דארפסט נישט אנהאלטן די שטר לעולם ועד, יא איך האב דאך געקויפט א title, איך האב א הויז, איז די deed פאר די הויז, ווי לאנג דארף איך אנהאלטן? at a certain point יעדער ווייסט איך וואוין דא, איז איך דארף עס שוין נישט האבן, נאך דרייסיג יאר איך דארף עס שוין נישט האבן, ווער דארף עס? נישט נאך דרייסיג יאר, נאך דריי יאר, נאך דריי יאר, איך וואוין דא, איך בין established, איך דארף, א מענטש קען טענה'ן איך האב עס פארלוירן, איז א acceptable טענה, אבער אויב דו וואוינסט דא, און ס'איז נישט דיין פעלד, פארוואס ביסטו דארט? נישט קיין רעכט צו זאגן אז איך האב עס פארלוירן, ווי פארלירסטו אזא זאך? דיין גאנצע רעכט, דיין גאנצע שליסל צו די פעלד איז דער שטר. נאכאמאל, ס'איז דאך נישט דיין, פאר די ליגנט וואס דו האסט אויפגעמאכט, דאס איז נישט דיין פעלד, דו ווייסט אויך ס'איז נישט דיין פעלד, און ער טענה'ט נישט נישט דא אז ס'איז זיין פעלד, ער טענה'ט אז ער איז דא פינף יאר. די שליסל צו דיין פעלד איז דער שטר, ווי קענסטו פארלירן אזא שטר? דאס איז לגבינו, דו מוזט האבן די שטר צו וואוינען דא, איז אזא שטר גלייבער, ווען איינער זאגט איך האב, אויב ער זאגט טאקע איך האב געקויפט די פעלד, נאכאמאל, אויב זאגט ער טאקע איך האב געקויפט די פעלד, איז דעמאלטס, איז נאך דריי יאר ביסטו טאקע נישט מחיוב, אבער אויב דו זאגסט אז ס'איז נישט מיין פעלד, נאר איך האב א שטר און די שטר שטייט פינף יאר און איך האב פארלוירן די שטר, זאג מיר אים דו האסט נישט פארלוירן די שטר, דו ווייסט זייער גוט וואס דו האסט געטון, דו האסט עס דא באהאלטן, און דו ווילסט דא וואוינען נאך צוויי יאר, און דו האסט א טענה לקיחה, אונז קויף מיר עס נישט. פיין. זאגט די גמרא, פאר נאך א סיבה קויפן אונז עס נישט. לאמיר עס ליינען אינעווייניג. רב זביד ורב עוירא לא סבירא להו דרב יהודה אז ער קען זאגן אז מען גלייבט דעם מלווה, מאי טעמא? האי שטרא כיוון דלגובייניה קאי מיזל זהיר ביה מיכבשא דכבשיה לשטרא ער האט באהאלטן די שטר סבר ער האלט אויך לתרין שנין יתירות איך גיי דא וואוינען נאך צוויי יאר. אמר ליה רבינא לרב אשי אלא מעתה, מען גייט צוריק צו דעם פון רב יהודה אז די רב יהודה האט געזאגט אז מען גלייבט דעם מלווה ווייל ער האט א מיגו. האי משכנתא דאיסורא דכתביה הכי, במשלם שאני אילן תיפוק ארעא דא בלא כתב, היכא דחבשי לשטר משכנתא ואמר לקיחה בידי הכי נמי דמהימן. ער זאגט אז ס'איז דא דא יעדע, לאמיר גיין global, פארגעסן די מעשה וואס אונז האמיר דא דין תורה צווישן א מענטש פינף און פינף און דריי, די סיסטעם פון משכנתא איז rigged, אויב אויב יעדע מאל איינער וואוינט אין א שטר אין א פעלד קען ער technically באהאלטן די שטר און זאגן אז איך וואוין דא חזקה איז אויס וועלט, יא איז יעדע משכנתא איז דאס איז די די איז דאך ממש א שאד די געלט עס נישט צו טון, דו וואוינסט אין א פעלד יענער וויל דיך ארויסשטויסן זאגסטו וועלכע שטר וועלכע איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, און ס'קען נישט זיין אז די סיסטעם זאל זיין אזוי flawed בעצם. אז ס'איז דא א loophole אין די סיסטעם קען מען הערן. אז די סיסטעם זאל בעצם זיין flawed אז ס'אינווייט מענטשן צו גיין באהאלטן די שטר און זאגן אז חזקה בידי איז אויס וועלט. דאס קען דאך נישט זיין. וכי מתקני רבנן מילתא דאתי ביה לידי פסידא? איז זאגט ער אזוי, ניין, דאס איז געווען bent out of shape, ווייל התם תקינו ליה רבנן דמרי ארעא יהיב טסקא וקרי קריא. אז די הלכה איז אז property tax צאלט די צאלט די owner, און היות ער צאלט די property tax גייט ער ברענגען די receipt ווער ס'האט געצאלט די property tax. איז דו טענה'סט אז ס'איז דיין דיין קרקע, די שאלה איז ווי קען די סיסטעם פון משכנתא אנגיין? כ'זאג זייער פשוט, ווער צאלט property tax? די landlord, ער גייט ברענגען א receipt ער האט געצאלט די לעצטע פינף יאר, איז גייט מען אים ארויס זרק'ענען דעם מענטש פון דא, וואס מין הפקרות איז דאס, ער צאלט עפעס property tax פאר דיך? קרי קריא מיינט די defend די perimeter ארום די פעלד איז דארף ער אויך צאלן פאר דעם, גייט מען ברענגען דער וואס האט עס געטון די tractor, מ'וועט פרעגן די קאמפאני ווער האט דיך געצאלט און finish. ס'איז זייער א easy זאך צו settle ען, און היות אין די agreement איז קלאר אז ער צאלט די property tax און ער מאכט די perimeters ארום די פעלד, איז נישט דא דא קיין טענה פון חזקה ווייל יעדער איינער ווייסט. פרעגט ער אים, וואס איז דלית ליה קריא ולא יהיב טסקא מאי? וואס איז אויב ער צאלט נישט קיין taxes און ער האט נישט געמאכט די, וואס איז דעמאלטס? אמר ליה איבעי ליה למחויי, דארף ער מוחה זיין, ביסט גערעכט, איז ער טאקע אין פעקל, meaning אזוי, דו האסט געהאט א פראבלעם אז ס'דא א institutional problem, כ'האב דיר געזאגט ס'איז נישט קיין institutional problem, ווייל taxes נעמט קער דערפון, און יעדער איינער ווייסט, ס'דא צוויי זאכן וואס מ'דארף טון, שטארבן און צאלן taxes, און ממילא, מ'גייט דא צאלן taxes, און אויב מ'גייט צאלן taxes, איז דא איז דא בעצם, זאגט ער וואס איז איינער וואס צאלט נישט קיין taxes, א מוסד, איז דארף ער מוחה זיין, און וואס אויב ער איז נישט מוחה, זאגט ער זיי געבענטשט איך קען דיך נישט העלפן, לא ימחה מאי, איהו דארפסט דיר נפשי. פיין. יעצט, גיימיר צוריק צו די נושא פון אונזער פרק וואס דאס איז א אריס מיט א קבלן און מיט א בעל הבית. און דאס איז די most natural מחלוקת וואס גייט דא זיין, וויפיל פראצענט? איך בין, איך ארבעט דא פאר דיך, פאר וויפיל פראצענט? וואס איז געווען די agreement? איז ער טענה'ט האלב, ער טענה'ט א דריטל. יא, די ארבעטער טענה'ט האלב, און די בעל הבית טענה'ט א דריטל. אריס אומר למחצה ירדתי, בעל הבית אומר לשליש ירדתיו. מי נאמן? רבי יהודה אומר בעל הבית נאמן, רבי נחמן אומר הכל כמנהג המדינה. איז א מחלוקת רבי יהודה און רבי נחמן צי איך גלייב די בעל הבית, קרקע בחזקת בעליה, אדער הכל כמנהג המדינה. איז זאגט די גמרא סבור מינה לא פליגי. די גמרא אין אנהייב האט געהאלטן אז ס'איז בעצם נישט קיין מחלוקת. הא באתרא דשקיל אריסא פלגא הא באתרא דשקיל אריסא תילתא. אז דאס וואס רבי יהודה האט געזאגט האלב, אז דאס וואס רבי יהודה האט געזאגט א דריטל רעדט אין די פלאץ איז דאס די מנהג. again, וואס איז געווען די מחלוקת? מחלוקת איז געווען צו הכל כמנהג המדינה, אזוי זאגט רבי נחמן, און whatever די מנהג איז אזויפיל גייט מען געבן. און אפילו אויב די מנהג איז מער גייט מען געבן מער, יא אויב די מנהג איז מחצה גייט מען טאקע געבן מחצה, און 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 די אנדערע מאן דאמר האלט רבי יהודה האלט אז די בעל הבית אז די בעל הבית נעמען די קרקע בחזקת בעליה, סאו די גמרא געוואלט זאגן אין אנהייב, אונז ווילן דאך נישט מאכן קיין מחלוקת פאר גארנישט, איז בעצם נישטא קיין מחלוקת, און די מחלוקת דא איז נאר ווייל אין זיין פלאץ איז געווען די מנהג האלב און זיין פלאץ איז געווען די מנהג א דריטל. גמרא אבער למעשה נישט אזוי, אמר להו ר' מרי בריה דבר שמואל, ר' מרי א אייניקל פון שמואל האט געזאגט הכי אמר אביי, אפילו באתרא דשקיל אריסי פלגא פליגי בה ר' יהודה דאמר בעל הבית נאמן דאי בעי יומא שכירא לקיטה. אז אפילו אין א פלאץ ווי די בעל הבית ווי די מנהג איז צו נעמען האלב, אז פשט אזוי די מנהג איז דא צו נעמען האלב איז לויט ר' נחמן הכל כמנהג המדינה גייט ער באקומען האלב, לויט ר' יהודה גייט ער נאכאלץ באקומען א דריטל ווייל די בעל הבית קען זאגן ווער איז ער? ער טענה'ט אים אן אריס, איך האב אים געהייערט א פעינטער, איך האב אים דא געהייערט פאר די טאג, און היות די בעל הבית קען זיך אפשאקלען פון אים און זאגן אז שכירא לקיטה איז מיין איז מיין ארבעטער וואס ארבעט דא נאר אויפן טאג אויפן וואך אויפן חודש און איז נישט א עצם אריס און נישט קיין שותף, איז אויב אזוי איז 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 ער א מיגו איז ער נעמען צו זאגן א דריטל. יעצט אונז ווייסן מיר אז מען בעט געלט פון יתומים, מען קומט די טאטע איז געווען שולדיג טויזנט דאלער, שטר, ס'דא א שטר שולדיג טויזנט דאלער, דא דא א קרקע וואס איז ווערט, לאמיר זאגן, אכט הונדערט דאלער, אדער טויזנט דאלער, מ'וועט באלד זען, אבער לאמיר זאגן ס'איז ווערט בערך די אמאונט פון געלט. יעצט די הלכה איז אז מען קען גובה זיין קרקע. מען קען גובה זיין קרקע פון יתומים. יעצט, מטלטלין קען מען נישט גובה זיין, און עפעס באלאנגט פאר יתומים וואס האט קיינמאל נישט באלאנגט צו די טאטע קענסטו אויך נישט גובה זיין, די טאטע'ס חוב קענסט נישט אוועק נעמען די יתום'ס קאר, ס'ארבעט נישט אזוי, איך בין נישט שולדיג אין מיין טאטע'ס חובות, אבער א עסעט וואס מיין טאטע האט מיך מוריש געווען, איז די עסעט איז משועבד פאר די טאטע'ס חוב, יא? מיינע זאך איז נישט משועבד פאר מיין טאטע'ס חובות. יעצט, דא דא א קרקע, די יתומים האבן דא אינוועסט אין די קרקע אפאר טויזענט דאלער, איצטער וואס איז געשען, קומט די. בעל חוב און ער נעמט די קרקע. טענה'ן די יתומים, קענסט נעמען די קרקע, אבער די פירות קענסט נישט נעמען. די פירות, די געיטס, די וואטער סיסטעמס, די אלע זאכן האבן אונז אינוועסטעד. ער טענה'ט, די טאטע האט עס געמאכט. איז ווערט דא א גרויסע מחלוקת, פאר וועם באלאנגט עס? ס'באלאנגט פאר די טאטע? ס'באלאנגט פאר די יתומים? און למאי נפקא מינה צו מ'קען עס גובה זיין. אבער עכט נישט דאס די נפקא מינה. נפקא מינה איז צו מ'קען עס גובה זיין, מ'גייט עס נעמען עניוועי. ווייל אויב ער קען נעמען די קרקע גייט ער נעמען וואטעווער איז קאנעקטעד צו די קרקע. די שאלה איז צו ער דארף צאלן פאר דעם אדער נישט. און דאס איז די שאלה דא לאמיר זען יתומים אנו השבחנו בעל חוב ואמר אביכם השביח על מי להביא ראיה ווער איז די מוציא? דאס איז מורא'דיג ווער איז די מוציא? ס'איז א גארדזשעס שאלה ווער איז די מוציא דא? איז די ווייסט מען דאך איז די בעל חוב און די בעל חוב זאגט אז דאס האט די טאטע געזאגט איז מוציא ווייל למעשה דאס ליגט יעצט ווער אונט עס יעצט? די יתומים אונען עס יעצט סאו דו קומסט דא אוועק נעמען טויזענט דאלער ווערט פון טאמעיטאס ווער איז מוציא? זאגט די גמרא סבר ר' חנינא למימר ארעא בחזקת יתמי קיימא. ועל בעל חוב להביא ראיה. סאו די השקפה ראשונה איז, דו נעמסט אוועק טויזנט דאלער טאמעיטאס פון מיך, איך טענה ס'איז מיינס ס'קען נישט גיין מיין טאטעס, ברענג א ראיה מוציא מחבירו להביא ראיה. אמר ליה ההוא סבר, ניין, הכי אמר רבי יוחנן על היתומים להביא ראיה. מאי טעמא ארעא כיון דלגביינהו קיימא כמאן דגביא דמי. ועל היתומים להביא ראיה. ער זאגט א מורא'דיגע גארדזשעס לומדות. ער זאגט אזוי. די קרקע גייט מען גובה זיין, די קרקע מיט מיט די טאמעיטאס, דאס גייט, דאס גייט גיין פאר די בעל חוב, ווייל די קרקע משועבד צו די בעל חוב, די שאלה איז צו דו גייסט באצאלט ווערן אדער נישט, איז יעצט ווער נעמט וועם אין דין תורה, די קרקע איז בעצם בחזקת די בעל חוב, איז די בעל חוב האט די קרקע מיט די טאמעיטאס, קומען די יתומים זיי זענען תובע, געב מיך צוריק די געלט פון די טאמעיטאס, ווייל דאס האב איך איינגעפלאנצט, ביסטו א מוציא, מוציא מחבירו להביא ראיה, אזוי זאגט רבי יוחנן, אביי ברענגט א ראיה פון דעם, ווייל ס'דא א הלכה מ'טאר נישט איינפלאנצן א בוים פופציג אמות לעבן א שטאט. וואס איז אויב ס'איז דא א בוים לעבן א שטאט? די שאלה איז אזוי, אויב די שטאט איז געקומען קודם, טשאפט מען אפ די בוים, דו האסט עובר געווען און מ'טאר נישט. די בוים איז זיכער געווען קודם, דארף די שטאט קאמפענסעיטן פאר די בעל האילן, מ'גייט אים אפטשאפן די בוים, אבער מ'גייט אים קאמפענסעיטן פאר דעם. וואס אויב ס'איז א ספק? קיינער ווייסט נישט. איז און ער תובע די שטאט מ'זאל אים געבן, מ'גייט דאך אפטשאפן דא זיין בוים. די הלכה איז, היות מען גייט אפטשאפן די בוים עניוועי, אויב מען טאר נישט אפטשאפן די בוים, איז דעמאלטס דא א שאלה צו מען מעג צו מען מעג נישט, ווער זאל צאלן פאר וועם. די הלכה איז מען גייט טשאפן, די בוים איז שוין אפגעשניטן. איז יעצט, דו טענה'סט פון קודם דארפסטו ברענגען א ראיה. אביי זאגט דאס איז ממש די הלכה, ווייל בעצם איז א ספק, קיינער ווייסט נישט וואס איז געווען קודם. נאר היות די ספק, דו ביסט דא די תובע ווייל מען גייט אויספירן די זאך עניוועי, איז דעמאלטס ווערסטו אוטומעטיקלי די תובע. זאגט אביי, אמר אביי אף אנן נמי תנינא, אזוי ווי רבי יוחנן, ספק זה קדם ספק זה קדם, קוצץ ואינו נותן דמים, אלמא כיוון דלמיקץ קיימא, אמרינן ליה אייתי ראיה ושקול, הכא נמי אשטרא כיוון דלגביינהו קיימא, כמאן דגביא דמי, ועל היתומים להביא ראיה, און זיי דארפן ברענגען א ראיה. זאגט די גמרא אקעי, יו נאו וואט, זיי האבן געברענגט א ראיה. איך גיי מיט מיט דיך מיט דיין מעשה, לאמיר גיין מיט די מעשה. ס'איז דא געווען א פעלד, מען האט ער האט גובה געווען די פעלד מיט די טאמעיטאס, זיי האבן געברענגט א ראיה אז ס'איז זייערס, דארף מען זיי קאמפענסעיטן. ווי אזוי? זיי זאגן ער וויל זיי געבן געלט, יא וויפיל די טאמעיטאס ווערט? די טאמעיטאס איז ווערט פופצן טויזנט דאלער, ער געבט אים א טשעק פופצן טויזנט דאלער, און גודביי טשארלי. די יתום זאגט איך וויל נישט פופצן טויזנט דאלער, איך וויל א חלק אין די קרקע, איך וויל פופצן טויזנט דאלער ווערט פון קרקע, איז האבן זיי א רעכט דאס תובע צו זיין אדער נישט? meaning, דו האסט דאך דא גענומען קרקע, די קרקע האסטו געמעגט נעמען, מיינע טאמעיטאס האסטו נישט געמעגט נעמען, דו האסט עס גענומען, so לאמיר מאכן א נארמאלע agreement, איך האב דא א ראיה אז איך האב עס געטון, איך האב pictures, איך האב tape, איך ווייז דיך ווי איך האב דאס דא געטון, איז לאמיר זיך צוטיילן מיט די קרקע, איך נעם פופצן טויזנט דאלער ווערט פון די קרקע, דו נעמסט די rest, וואס איז די הלכה? איי ס'איז יתמי רעיא דאינהו יש בכו, סבר רב חנינא למימר כי מסלקינן להו בארעא מסלקינן להו, אז מ'דארף זיי געבן א חלק פון די קרקע וואס איז ווערט פופצן טויזנט דאלער, ולא היא בדמים מסלקינן להו, מדרב נחמן, אז מ'דארף מ'קען זיי געבן געלט, זאגט רב דאמר רב נחמן אמר שמואל שלשה שמעו להם את השבח ומעלין אותן בדמים, ס'דא דריי מענטשן וואס האבן א עכטע תביעה, און זיי זיי האבן א תביעה זיי האבן דא משביח געווען און ס'באלאנגט פאר זיי, אבער זיי האבן נישט קיין רעכט צו תובע זיין קרקע, מ'געבט זיי געלט, ווער זענען זיי? בכור לפשוט בעל חוב וכתובת אשה ליתומים, ובעל חוב ללקוחות. איז די דריי מענטשן וואס א בכור לפשוט, דא דא א טאטע וואס האט איבערגעלאזט א פעלד און דא דא א גרויסע פעלד, און די בכור נעמט פי שניים, און אבער ער באקומט נישט פי שניים פון די שבח, ער באקומט נאר פי שניים פון די קרקע, איז האבן די פשוטים, די אנדערע ברידער נישט קיין רעכט צו נעמען א שטיקל פון די קרקע אנשטאטס די שבח. מען דארף אים ער קען אויסקויפן די שבח מיט געלט און ער דארף עס נישט אויסקויפן מיט קרקע, און די זעלבע זאך איז מיט א בעל חוב, און די זעלבע זאך איז די משפחה וואס דארף צאלן כתובה, און א בעל חוב וואס נעמט די כתובת אשה, וואס אויף דעם איז אויך די שבח, איז נישט גערעכט צו נעמען שבח, די זעלבע מעשה. פיין. אמר ליה רבינא לרב אשי, למימרא דסבר שמואל בעל חוב ללקוחות, געבט שבח? לאמיר גיין ביז די משנה, ס'איז זייער שנעל. איז וואס שטייט דא? עס שטייט דא אז א בעל חוב אז א בעל חוב איז גובה די שבח. ווער זאגט א בעל חוב קען? וואס שטייט דא? א בעל חוב איז גובה שבח. יא אזוי שטייט. ניין, א בעל חוב איז זיכער גובה שבח. שטייט ער דארף צאלן פאר די שבח. ס'קען זיין אז אויב ער איז גובה א קרקע און ס'איז דא אויף דעם שבח קען ער עס האלטן אויכעט. איז ווייל אזוי זאגט שמואל. יא, ואמר שמואל, בעל חוב גובה שבח. אז אויב ס'איז דא א קרקע, אויב איך נעם אוועק, נאכאמאל, איך קום דא אוועק נעמען א קרקע פון לקוחות, וואס איז די מעשה דא? איך האב געבארגט פון שלומי. יעצט וואס אויף וואס איז געווען די די collateral געווען א שדה, יעצט איז ער געגאנגען און פארקויפט פאר א צווייטן, יעצט יענער האט דא געלייגט שבח, יעצט איך קום עס נישט אוועק נעמען פון אים, איך קום עס אוועק נעמען פון די פון די דריטן, יא? איז איך קום עס אוועק נעמען פון אים אבער יענער האט געלייגט שבח, יענעמס שבח איז נישט משועבד צו די חוב, דערנאך איז איך נעם די גאנצע זאך איך מאך נישט קיין חשבונות, ער גייט ענק צוויי האבן א דין תורה וויפיל שבח ער דארף אים צאלן, אבער איך קען נעמען די גאנצע זאך, אזוי זאגט שמואל. וכי תימא לא קשיא כאן בשבח מגודל כספים כאן בשבח שאינו מגודל כספים, אז איך קען מחלק זיין צווישן שבח וואס איז שוין פארטיג וואס דעמאלטס קוק איך נישט אן ווי א part פון די קרקע, וואס דאס detach פון די קרקע דאס טאר א בעל חוב נישט נעמען, אדער שבח וואס איז נאך אין די פריערדיגע stage פון development וואס דאס קוק איך נאך בטל צו די קרקע און דאס קען מען יא גובה זיין, והא מתני בכל יומא ומקיש שמואל אפילו שבח מגודל כספים, אפילו פארטיגע שבח איז ער אויך גובה, און אויב אזוי ווי זעסטו דא שטייט אז זיי דארפן compensate ן, מיט געלט, אבער ער דארף אים compensate ן, אונז האבן דאך געוואוסט ביז יעצט די הלכה איז אז מ'קען גובה זיין אן compensate ן, זאגט די גמרא לא קשיא הא דמתני בי שיעור ארעא ושבחא הא דלא מתני בי שיעור ארעא ושבחא, ס'ווענדט זיך וואס די outstanding loan איז, אויב די loan איז א מיליאן דאלער און די קרקע איז ווערט א מיליאן דאלער, און די שבח איז ווערט נאך א האלבע מיליאן דאלער קען ער נאר נעמען די קרקע, אבער אויב די loan איז אויך ווערט א מיליאן און א האלב דאלער, אפילו די דריטער האט ארויפגעלייגט די אנדערע האלבע מיליאן דאלער, ער אים, איז איך נעם דא וואס מ'איז מיך שולדיג. יעצט, איי די האלבע מיליאן דאלער האט ער דא invested, וועט ער דיך נעמען אין די תורה, אבער איך נעם דא וואס מ'איז מיך שולדיג. זאג מיר וכי לא מתני כשיעור ארעא ושבחא דיהיב ליה זוזי ללוקח ומסלק ליה, הניחא למאן דאמר אית ליה זוזי ללוקח לא מצי מסלק ליה לבעל חוב שפיר, אלא למאן דאמר אית ליה זוזי ללוקח מצי מסלק לבעל חוב נימא ליה יהיב ליה זוזי, הוה מסלקנא לך מכולא ארעא השתא דלית ליה זוזי, הב ליה גירא דארעא בארעא שבחא. ס'איז איין גרויסע sentence, ער זאגט זייער א פשוטע זאך, און נאכדעם זעמער ממש ביים קען מען שוין זאגן די תירוץ, וכי מאי עסקינן, כגון דשויה ניהלי אפוטה כדאמר לא יהא פירעון אלא מזה. די גמרא פרעגט אזא קשיא, די שאלה איז ווען איך קום צו א בעל חוב, און איך האב דא, איך קען, איך האב רעכט פאר די פעלד, איך קום נישט צו די בעל חוב, איך קום צו די דריטע. יא, so איך האב דא collateral פון די חוב, און איך גיי דא גובה זיין פון אים. יעצט, ער פרעגט מיך וויפיל איז געווען די חוב, א מיליאן און א האלב דאלער, גיב איך א טשעק א מיליאן און א האלב דאלער, גיי טרעט אפ פון אים. קען ער עס טון אדער נישט? ס'איז מחלוקת. so אויב קען ער יא, לאמיר זאגן ער קען עס יא טון. יא, ער האט א רעכט, ווייל למעשה ער האט געקויפט די פעלד, און איך פארליר נישט, איך באקום די גאנצע מיליאן און א האלב דאלער און finish. so ער קען מיך פארשיקן. אויב האט ער א רעכט מיך צו פארשיקן, איז פארוואס זאל ער מיך נישט קענען זאגן די זעלבע זאך, הער מיך אויס, דא איז דא א קרקע, און די קרקע דו גייסט מיר דארפן צאלן, איז שמואל זאגט מסלק בדמים, מסלק בדמים, נאו פראבלעם מסלק בדמים, אבער נישט קרקע? איך פארשטיי נישט, ווען איך האב נאר א טשעק קען איך דיך געבן א טשעק און אוועק שטויסען פון דא, איז אנשטאט די טשעק געב איך דיך tomatoes, איז פשט אזוי, דו נעמסט דא די האלב פעלד איז ווערט א מיליאן דאלער, נעם עס, די אנדערע האלב פעלד איך קויף אפ, איך, אויב ווען איך האב ווען געלט וואלט איך דיך געקענט אויסקויפן, איז איך קויף דיך אויס, וויאזוי קויף איך דיך אויס? אז איך געב דיך אלע שבח אויף די דריי פערטל פון די קרקע. אנשטאטס איך זאל דיך געבן די גאנצע קרקע, זאלסט מיך שרייבן א טשעק א האלבע מיליאן דאלער, נעם דריי פערטל פון די קרקע, שרייב מיך נישט קיין טשעק, און איך וועל נעמען די אנדערע פערטל קרקע, פארוואס זאגסטו מיר אז מ'זאל נישט טארן? ס'מאכט נישט קיין סענס בכלל, אוודאי זאל איך יא מעגן, ס'מאכט נישט קיין סענס איך זאל געבן, זיכער זאל מען מעגן, זאג מיר מעגסט טאקע. סיבה פארוואס טאר מען דא טאר מען נישט, איז ווייל ס'איז געווען א אפותיקי, אפותיקי מיינט איך נעם payment פון דעם, די גאנצע קרקע איז הונדערט פראצענט משועבד, און מען קען נישט אוועק רוקן א מענטש פון אפותיקי, און היות דא איז געווען אפותיקי איז די גאנצע קרקע משועבד קען מען אים נישט אבער אין א אנדערע אופן, לויט די מאן דאמר וואס זאגט אז מען קען מסדר זיין מיט געלט, וואלט מען טאקע געקענט.